Kitang man tiaglawlaw adu nga tao makumikumda nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayon nga magmangegda gemawan ti tiyempo da paano pa'y agpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo kaya't saan mo ako pa agriing ka agriing ka. Dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagam ti sasao ti Diyos ket agkatawada ipangpangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao kaano pa'y agpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo kaya't saan mo ako pa agriing ka agriing ka. Iti Biblia kunaan na maarami tot kasta adu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat ken natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet paano pa'y agpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo kaya't saan mo ako pa agriing ka agriing ka agriing ka agriing ka. Kapsat ko iti biyag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sak paminsan kan nga umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamangibingay ti ayat iti apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impukot mo agsubli ka ni Jesus ay
pa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo. Napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawana iti Apo. Nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Tarika kay nabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Panagtultuloy mo nga agbibiyak adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya agtuloy kalata takasta nga talaga tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan. Di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mamtulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya. Di ka maupay nuawan ken ka di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma ti panubok nga dumten ngem aganus ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen. Di ka
panunutem latanga adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dunten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya sumangutay sadyay pangukuman at dantut panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managbaso wapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangin salakan sut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus o iwan kayo katagiti tao ni Jesus salakan tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus
adu nga sa lutsod umapay panunot ko apay dumteng liday panagtuog daytoy puso jak maawatan dusa wenno panubo gamti kari ti Dios si bibiyag awanin ka na sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwa iti oras iti inak panagsagaba punasen na amin na panagdwa-dwa gamti kari ti Dios si bibiyag awanin ka na sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulno ngamti kari ti Dios si bibiyag awanin ka na sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba at darag sa kalpasan panagsagaba isuti pasapulan intay ngarud aywanan tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay pamati ken ayat kapapatkan pamati kapapatkan isuti kang runaan ket no sika binaybay ang biyag mutay nakaay pamati ken ayat kapapatkan intay ngarud aywanan sa limet-metan may sanga kabsat ti inak nakita as daunay kinarekta na nga agserbi ti namarswa ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na bigla na limammiis ti pamati na pamati kapapatkan
isuti kang runaan kat no sika binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapakat ka intay ngarud aywanan sa limet mata katday di kapsat nga limang isti pamati na at dati nasapat na pastor nga narekta binagbagan na sana intararagan bigla nga nagsubli kinarekta na pamati ka papatgan isuti kang runaan kat no sika binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan sa limet mata pamatim aywanan sa limet mata panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na jak man maawatan tuyrik na luluwak agarubos jak amuti papanang sa tino di ayan ko Diyos ko tulungan na nasip ngeta dalan ko umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan o apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno namay ada ka nga mang tartarabay o apo denggem dagiti araraw ko dinakbaybayan nga anak mo iyadayunak sulisog iti biyak ko o apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno namay adda ka nga mang tartarabay o apo
dagiti nakurangan, agyaman ako Apo iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman ako Apo iti ayat mo nga di agsarday. Daaw a syudad, sakbay anak tengak idiada si mabat ngaraniak, nga isuti sinursurot ko alawat. Tapno makita ti pagnaan, wen puno anak mayat. Adu akita ti makaparasa ken dagiti tumatayag, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Gilap abalito, pag-is-is man daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus. Kas may sanga karnero, agsapsapul na lang tungaruot, ken sapulen natay nadalus nga ubo. Kasta't panagserbi kini Apo Diyos, wen putno anagmayat. Adu akita ti makaparagsak ken dagiti tumatayag, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Wen putno anagmayat, adu akita ti makaparagsak ken dagiti tumatayag, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Kinankantanda.
adu nga sa lutsod umapay panunot ko. Apay dumteng liday panagtuog daytoy puso. Jak maawatan dusa wenno pannubo. Gamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na. Sabtan na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba. Iti tiyempo nga inak panagmaymaysa ti apot undas amang liwliwag. Iti oras iti inak panagsagaba punasan na amin na panagdwa-dwa. Gamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na. Sabtan na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba. Iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod. Awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulno. Ngamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na. Sabtan na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba. At darag sa kalpasan panagsagaba. Adu asa lutsud umapay panunot ko. Apay dumteng litay panagtuok daytoy puso. Jak maawatan lusa wenno pannubo. Ngamti kariti Diyos si bibiyag awanin ka na. Sabtan na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak akang matalagkalata agdarag sa kalpasan panagsagaba. Iti tiyempo nga inak panagmaymaysa ti
Diyos si bibiyagawaning gana sakdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak agkamatalag kalagta at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti ina panagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan ko amarupod awan ngarut rason nga inak agsunod panagserbi kasapulan panagtulog iti kariti Diyos si bibiyagawaning kana sakdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak ako matalag kalata at darag sa kalpasan panagsagaba at darag sa kalpasan panagsagaba Kapsat ko iti biyag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sak paminsan na umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamangibingay ti ayat iti apo binay ang nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inte
Jesus manubot ko. Tay nayat nakunay ngayon pang pangruna. Idaton ko ngarod ken kaday tuy biag ko, puso ken kararwak ken iti amin ko. Awanan sa bali nga inak maited, no di pa nagayat ko ken ka o Jesus. Ti kararak ko kit endingam kuma, ti tarigagay ko nga agserbiken ka. Awanan sa bali no di la siksika, ti inak ay ayaten. Jak ni namnama anapategaken ka, ti tao akas kaniya di rumbeng amaayat. Idaton ko ngarod ken kaday tuy biag ko, puso ken kararwak ken iti amin ko. Awanan sa bali nga inak maited, no di pa nagayat ko ken ka o Jesus. Ti kararak ko kit endingam kuma, ti tarigagay ko nga agserbiken ka. Awanan sa bali no di la siksika, ti inak ay ayaten. Si uurayaken ka, panagsublim Jesus. Tapno agden nata iti agnanayon. Idaton ko ngarod ken kaday tuy biag ko, puso ken kararwak ken iti amin ko. Awanan sa bali nga inak maited, no di pa nagayat ko ken ka o Jesus. Ti kararak ko kit endingam kuma, ti tarigagay ko nga agserbiken ka. Awanan sa bali no di la siksika, ti inak ay ayaten. Awanan sa bali no di la siksika, ti inak ay ayaten.
kadano na jak man maawatan tuyrik na luluwak agarubos jak kamuti papana sa tino ti ayan ko Diyos ko tulungan na nasip ngeta dalan ko umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan o apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno nam ay ada ka nga mang tartarabay o apo denggem dagiti araraw ko dinak baybayan nga anak mo iadayunak sulisog iti biyak ko o apo agyaman na ada ka nga mang tartarabay o apo pakawanan na kadagiti nakurangan agyaman na o apo iti ayat mo nga di agsarday agyaman na ako apo iti ayat mo nga di agsarday apal kanya kanila kay ko nasingpet ken pudno nga gaya kasin karina ipatignak nam ay man ken rigat isu amakunak nagasatak tinagan niyaya idudi arit mo sa bunga apagukrat adut manglawlaw-law aling bubuyog at tumatayap ngem tinagbitutam na sa pakaunay anagayat nagikalay sa katiarig na inlayat intagbat di kan tula nakasarak lalaki ana say sayaat taytay pudno nga agayat ken kaken man nakaawat uray kumano na pobre wenno tay medyo nalaan nulakit di nakaisuksukat di kan tula naganda na
ketag babawi ka kuna may ay pa ito'y gasat gapuiti maagnaing ka pa nagaya. Ay naman ang kudi ka no mapapal kanya tanila kay ko nasingpit ken pudno nga gaya kasing karina ipategnak nam ay man ken rigat isu ama ko nagnagasat at inaganyayat iditi arig mo sa bunga apagokrad adut mang law-law-law aling bubuyog at tumatayab imti nagbiddutam na sa pakaunay anagayat nagikalay sa katiarig na inlayat intagbat di kan tula nakasarak lalaki anasay sayaat dayday pudno nga agayat ken kaken man nakaawat uray kumano na pobre wenno tay medyo nalaat nulakit di nakaisuksukat di kan tula naganan na di damo miti agayat tadagos lang ang sagot mo di tabagin manapusaksak itan ketag babawi ka kuna may ay pa ito'y gasat gapuiti maagnaing ka pa nagayat di kan tula nakasarak lalaki anasay sayaat dayday pudno nga agayat ken kaken man nakaawat uray kumano na pobre wenno tay medyo nalaat nulakit di nakaisuksukat di kan tula naganan na di damo miti agayat tadagos lang ang sagot mo di tabagin manapusaksak itan ketag babawi ka kuna may ay pa ito'y gasat gapuiti magnaing ka pa nagayat gapuiti magnaing ka pa nagayat gapuiti magnaing ka pa nagayat. May salaeng ti patpatek ko itibiyag ko sikati kayat ko kaputa nakitag ken kati kinasayaat mo ken ammo pa'y nadalos day tapuso sikat arapa kalaing ti ayat ko maminsan laeng nga gaya tabyak ko ket sa anen daytoy maulit to sikat umuna ken maudi nga ayat ko kariken sa patang nangeng ti Diyos Apo kasta't panagayat ko mapangnamnamam to ingganat langit sikalat ipatpatek ko saan ka nga agdanag agtalek ka kanyak upam laeng ti inak panagayat aduman alalaki di nagdaton kanyak dito'y pusok awan makaarta
sa patag nangeg ti Diyos Apo. Kasta't panagayat ko mapangnamnama ang to ingganat langit sikalat ipatpatek ko. Saan ka nga agdanag agtalek ka kanyak kukwam laeng ti inak panagayan. Aduman na lalaki di nagtatun kanyak dito'y pusok awan makaartan. Maminsan laeng nagayat abiyag ko et saanen daytoy maulit to. Sikat umunaken maudi nga ayat to kariket sa patak nangeg ti Diyos Apo. Kasta't panagayat ko mapangnamnama amto ingganat langit sikalat ipatpatek ko. Kasta't panagayat ko kastamet panagayat mo ingganat langit sikalat ipatpatek ko. Masitek mani panagawit mo lakay ko maniput trabaho mitibar ko ilugan liday ket marinak tinaldawa kawan mo gapot kinaada yung tisibay ko. Dagiti awag mo mangepet ti iliw ko mariknak barat panagayat mo. Kas di damo asimang pet kawan sinayang taaka nito agsuglita jay lugar anak ay ayo jay 7 si sana panantasat jay ngayon papasta ti iliwta iti tunggal may sa 7 si sakon kunadaan niya naragsak ta amin akanito kaslada ta ti gloria. O masideg manen panagawit mo lakay ko maniput trabaho mitibar ko iliw ken liday ket mariknak tinaldawa kaawan mo gaput kinaada yung tisibay ko. Dagiti awag mo mangepet ti iliw ko mariknak barat panagayat mo. Kas di damo asimang pet kawan sinayang taka nito agsuglita jay lugar anak ay ayo jay 7 si sana panantasad jay ngayon papasta ti iliwta iti tunggal may sa 7 si sakon kunadaan niya naragsak ta amin akanito kaslada ta ti gloria jay 7 si sana panantasad jay ngayon papasta ti iliwta iti tunggal may sa 7 si sakon kunadaan niya naragsak ta amin akanito kaslada ta ti gloria 7 sis agsubli kami dita.
ka, hindi siya damo ang makita. Pereng mo't matam, barukong ko, minat mata. Ing kami kinitayan, isen mo di mailadawan. Nagsaog kaket ko na, ay ading nagtas ka. Saan anak bayan, pinasyar na jay daramwa. Di tangay pudno, miti ayat amarikrik na. Gaputi anus mo, ikaw ngarot, sinong bata? Napantamit din gimata, chibas nga intan ang sawa. Anya naragsak na din na ginungkat ti chibas. Nagpulutan ka, nalabagan, aman sana. Kati din maturog ka, pinakangkatid na imas, ngemi din makaring ta. Di ka beten makaina. Naglabas di panawe, tangarot nagkalaysa. Atot kakatuwata, masweting nga kunata. Memuray nukasta, natalnat panaten nata. Ati tapay jidat tumang, magkalay sa itibongga. Ketitang arun lakay, nagbungan ayat ayata. Dua nga uping ka, mangipategmet kadatang. Ngem no malagip ko, day damo apa na ginunta. Kas nakayat ko nga ulitin, agaramit tapay maysa. Anya naragsak na din na ginungkat ti chibas. Nagpulutan ka, nalabagan, aman sana. Keti din maturog ka, pinakangkati na imas, ngemi din makaring ta. Di ka mete makaina. Keti din maturog ka, pinakangkati na imas, ngemi din makaring ta. Di ka meten makaina. Itiyada asawa na nilalaki man nangimun ken ni bakit na
kasar sarita na mapantun agbartek sa kanto ag wala no sumangpet ni baket na sungaten na isumeten pagrugyan iti apada kasi ni babae no isuket kabilen na ngema pay si kalakay ket san metakas jay numaminsan ket siyak payen ay maupay di nagsamiten ay ayaten tapulos metedyak makita nga agimon kakanyak no siyak ay kurso na dada itiada sawana nilalaki man nang imun ken ni bakit na nang runa no adama paliw na ka textmate when no kasar sarita na mapantun agbartek sa kanto ag wala no sumangpet ni bakit na sungaten na isumeteng pagrugyan iti apada kasi ni babae no isuket kabilang na ngema pay si kalakay ket saan metakas jay lumaminsan ket siyak payen tay maupay di nagsamiten ay ayaten kapulos metedyak makita nga agimon kakanyak no siyak ay kurso na sobran nayan-ayat ket marakrak intay nga rod liklikan nalabe sa panagatap tapno na yan ayat ket pumayag ngema pay si kalakay ket saan metakas jay lumaminsan ket siyak payen tay maupay di nagsamiten ay ayaten kapulos metedyak makita nga agimon kakanyak no siyak ay kurso na dadam di nagsamiten ay ayaten kapulos metedyak makita nga agimon kakanyak no siyak ay kurso na dadam ket dinto
bali makasukiman tulbek anak kay to kita amin akarigyan ka din karik ken salwada o biyak ko pinilik ti kagasatan ngal daw ko ay aw ken rago tuy puso aldaw ti panakay tao kasagot mo inkarik ken salwada o biyak ko pinilik ti kagasatan aldaw ko mangteray aw ken rago tuy puso aldaw ti panakay tao kasagot mo aldaw ti panakay tao kasagot mo. Malagip mo bebe ko, di damot at nagamam mo. Adaak sirok kayo, madamat pa bebe ko. Ngemi din taw masideg ka, di may ladawan ta isem mo. Isinyas mo tramay mo nga agpabebe kamit dungo idintay mabay ka nagraboy taisem mo uray laro mi matmatam mitiki naragsak mo yati din ta nagsadag ka tuy barukong po ing kaman inyara sa as nagbanglo kang bebe ko anya naragsak ka di damot at agpabebe naglanang ti bibigta di mo pinanunot ti pinagsinsinultop ta sukat na ti sabali ay payla na kadikdiki
iti kaawan mo, nagliday ti lubong ko. Itaan na sursuro kiti agpabebe blue, tanu makaturuga inagmetten iyulda ngemnu makaringa kasla kala nakarakus kanya. Anyan aragsak ka di damot at agpabebe, kain inut man anaglanang ti bibigta. Di mo pinanunot, di pinagsinsinultup ta, insukat na ti sa bali. Ay paila nakadikdiki. Anyan naragsak ka di damot at agpabebe, kain inut man anaglanang ti bibigta. Di mo pinanunot, di pinagsinsinultup ta, insukat na ti sa bali. Ay paila nakadikdiki. Di mo pinanunot, di pinagsinsinultup ta, insukat na ti sa bali. Ay paila nakadikdiki. Tunggal makariingak ti agsapa, mariknak tilidaya nagpayduma, pamrayak laingen awidan ti pungan, kaisot ang ipepiliw ko kenga. Nusya kun tiyag may-maysa, iti panunot sikat linaon na, singken na uleg asin na iken liday, nga umapon tuy barugong ko, iliw ti mangpapas kanya, tay di nairot ngarakop mo, amang uyos kinaliday ko, isudat sapsapulet o ayat ko, ahuntungatang magkap, kita narumpi abibig mo, kaya't kaabaluden kadag ito'y takyak ko, kento'y pusok kasrehas ni ayat, itirukik kay di kinalailong, aring tumanen amariknak, nasirayan nalibno sa pakabuklan, tapno nagumbinak manendita sa diyam, iliw ti mangpapas kanya, day di nairot ngarakop mo, amang uyos kinaliday ko, isudat sapsapulet o ayat ko, iliw ti mangpapas kanya, day di nairot ngarakop mo,
nakatengak idiyada si mabat ngaranya nga isuti sinursurot ko alawan tapno makita ti pagnaan wen puno anagmayat adu akita ti makaparaksa kenda giti tumatayag niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda gumilgilap abalito pag-is-is manday to'y puso gandat day to'y nakemket nadalus kas may sanga karnero agsap-sapul na lang tungaruot kan sa pulan natay nadalus nga ubo kasta't panagserbi kiniya po Diyos wen putno anagmayat adu akita di makaparaksa kenda giti tumatayag niliwliwadak kayat iti panagna kinankantanda wen putno anagmayat adu akita ti makaparaksa kenda giti tumatayag niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda kinankantanda iti panagmaymaysa at ayo a lugar nakadano na tiyak man maawatan to'y rikna luluwak agarubos tiyak amuti papanan sa tino ti ayan ko Diyos ko tulungan na nasipnget na dalan ko umay mukat silawan tapno jak may aw-awan o ako agyaman na pudno launa itirikat man when nunam ay ada ka nga mang tartaram
iti nakurangan. Agyaman na o ako, iti ayat mo nga di agsagdan. Agyaman na ako apo, iti ayat mo nga di agsardan. Ibiyag dito'y lubong, awan ti maayna. Nuni Kristo Jesus awan ken ka, addaan ka man adu nga kinabaknan. Tumteng tu ti tiyempo ama po kauda. Oh Jesus, sakyaman na matak na luktan, napatag kadarambas basol ko inugasan. Puso ken panunot in ka dinalasan, ginaliwang ti banbanag iti na inlangitan. Naidumduma launay nga agpaiso, biag ti maysa makunkuna a Kristiyano. Dumaw dawel dumakdakas man ti tiyempo, ragsak tal na agtalina panunot ken puso. Oh Jesus, agyaman na ti matak na luktan, napatag adarambas basol ko inugasan. Puso ken panunot in ka dinalasan, pinaliwang ti banbanag iti na inlangitan. Ngarut kapsak ko aklunem di tapusom, bugbog tunga anak Diyos ana marswa. Ridaw tapusom agtuktukun ko nana, anak ko luktam ket pastreken na umay. Oh Jesus, agyaman na ti matak na luktan, napatag adarambas basol ko inugasan. Puso ken panunot in ka dinalasan, pinaliwang ti banbanag iti na inlangitan. Oh Jesus, agyaman na ti matak na luktan, napatag adarambas basol ko inugasan. Puso ken panunot
Inka dinanasan Binaliwang tiban panag Itinain langitan